Bonjour les amis, hey! Salut! Alors salut, hey! Petite marche matinale, hop hop! Il fait chaud, Dubrovnik, Croatie, je ne sais pas combien de degrés, mais il fait très bon. On sort d'un petit massage en plus sympa. Allez, hop, ça marche. Le Grouse Market nous accueille. On va flâner, faire un petit tour au marché. Et juste après, on va poursuivre la route de l'autre côté de la crique. Regardez, il y a un très beau galion qui est là. Voilà. Petit jardin secret. Un petit café discret, Secret Garden, qui dépend de l'université de Dubrovnik. Chouette. Ne m'appelle pas O et je ne t'appellerai pas étranger. C'est signé la mer. What is this? Meat? This is meat for the cat. For the cat? Yes. I love the Because idea. she's I eating- love the idea. She's eating insects and she bring me one live insect and that means she give me respect like the owner. So we To have each other. Yes. Bye. Alors voilà, l'insecte est offert par le chat à son maître par respect. Et donc le maître nourrit le chat évidemment, avec une belle brochette de bacon. Cette plage Copacabana mérite sa petite chanson. Her name was Lola, she was a showgirl, with yellow feathers in her hair and a dress cut down to there. She would merengue and do the cha-cha. And while she tried to be a star, Tony always stayed at bar across the crowded floor. They wait from 8 till 4. They were young and they loved each other. Who could ask for more at the Copacabana? Les gens repartent par la route, mais non, regardez.